Bonswar, nou prezant bilten pour sa Merkredi le 23 Me. Nou konmans avek bann gran tit. Lasanble i aprouv mosyon ki demann gouvernman pour kree plis fasilite finansyel pour bann fermye e osi pour donn zot lezot sipor. Lapolis in anrezistre 939 ka aksidan lo semen pandan premye 4 mwan lannen, sa i 109 ka an plis pour menm peryod lannen pase. SBC i met azour son bann partner lo sitiasyon aktyel e transformasyon ki sa korporasyon pe pas atraver. E aletranze, plizyer lorganizasyon enternasyonal pe zwenn avek Lotorite Lasante Repiblik Demokratik Kongo pour fer en legzersis vaksinasyon avek vaksen Ebola. Nou pas lo bann detay. Lasanble in vot an faver mosyon ki pe demann gouvernman pour kree plis fasilite finansyel pour bann fermye e donn zot lezot sipor neseser. Se manm elekte pour distrik Baie Lazare, François Adelaide, ki'n table sa mosyon. Manm Lasanble in pran en zournen antye pour debat lo sa mosyon Msye Adelaide. Laplipar bann manm ti pe eksprim zot pwennvi lo ki mannyer zot santi ki lagrikiltir Sesel i devret ganny amelyore e osi ki mannyer bann fermye i devret ganny led pour kapab pli byen zer zot laferm. Bann deliberasyon ki ti pe siport sa mosyon. Msye Adelaide ti pe demann gouvernman pour kree plis fasilite finansyel e lezot sipor pour bann fermye. In dir ki sa i a ede redwir kou lavi, elev standar lagrikiltir, en sekter ki tre enportan dan devlopman pei e pour asir sekirite alimanter. Bokou vizit in ganny fer, me sak fwa vizit in fini e bann plan pe al ganny met an aksyon, minis i sanze, fermye avek agrikilter i vwar zot bezwen refer konfyans en lot minis. Nou pa kapab kontinyen koumsa, Mr Speaker. In ler pour donn sa sekter son vre valer, kot bann Seselwa i a santi zot fyer pour pratik sa metye. Ler nou ti al entervyou bann fermye, sirtou bann ki pe pratik sa aktivite lo en scale en pe pli pti, zot ti eksprimen ki zot pli gro problenm se pour ganny larzan likid pour zot kapab debrouye. Bokou prosedir ki pran bokou letan, ki souvandfwa dekourazan e ki zot bezwen fer lezot debrouy pour zot kapab sirviv. Nou menm trouve ki annan ki bezwen leve e al anploye pour ki i kapab ganny en pe finansman pour kit son laferm an operasyonnel. Sa vedir gouvernman i devret revwar lafason ki fermye i ganny asiste finansyerman. Rod fason fer prosedir pli fasil, dan en dele letan pli kourt posib, ki ava dekouraze ki fermye i perdi konfyans dan sa metye. Apard difikilte pour ganny loan ek labank, materyo pour travay avek, en lot gro problenm ki fermye pe fer fas avek aktyelman i bann voler ki pe vol zot bann prodwi. Msye Adelaide in demann lotorite konsernen pour montre fermye bann mezir apropriye pour defann zot laferm kont sa bann voler, koumsa sa bann fermye pa bezwen depans bokou larzan dan bann lekipman sirveyans parey kamera. Lo son kote, manm elekte pour distrik Grand Anse Mahé, Waven William, in dir ki apard bann konsesyon ki minister responsab pour lagrikiltir pe deza donn bann fermye anba lalwa, i annan lezot keksoz ki kapab ganny fer. Par egzanp, fer konsiltasyon avek tou bann dimoun ki enplike dan lagrikiltir. Ki gouvernman i ankor negosye ek labank komersyal pour fer desann lentere lo bann pre pour ariv lo 8 a 9%. Vin avek bann kondisyon a diferan nivo ki pou montre, reflekte bann diferan kategori fermye, prenon kont groser, staz devlopman sa biznes lagrikiltir, son repeyman loan ek en dele letan rezonnab pour konmans repey son loan. Revwar bann fason ki poursantaz sirsarz pe ganny mete, ki pa reflekte konman en lot fardo ouswa konman pinisyon pour sa biznes. Manm elekte pour distrik Anse Etoile ti osi fer bann lezot propozisyon pour ede amelyor sekter lagrikiltir. Si par egzanp dan Minister Lagrikiltir zot vwar ki ler en fermye ki ou kapab kategoriz li konman en pti fermye, i anvi konmanse, akoz zot napa en servis kot i pa konplike, li i al kot gouvernman, e gouvernman i organiz en servis ki kapab al klersi son later. Gouvernman i ed li ek sa bann fasilite. Be sa bann pti keksoz ki sa bann fermye pe demande pa kout bokou. Me selman si i ganny fer, prodiksyon pou ogmante konsiderableman. Se pour sa rezon ki Onorab Adelaide pe dir kree sa bann fasilite finansyel ek sipor neseser pour ki sa bann pti fermye espesyalman ti kapab demare e fer zot aktivite komanse, oubyen lo en pli gran lesel. Tou le 25 manm ki ti la ozordi in vot an faver sa mosyon. Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal, FPAC, pou zwenn demen e Vandredi. Demen, FPAC pou zwenn avek bann lenstitisyon ki serten parti zot bidze in ganny bloke pandan deba lo bidze ki ti fer lafen lannen pase. Rankont pou prezide par Chairman sa komite, Wavel Ramkalawan, e reprezantan sa bann lenstitisyon pou vin prezant zot ka pour ki zot bidze i kapab debloke. Bann lenstitisyon ki pou zwenn avek FPAC demen i NISTI, SPDF, Biro Prezidan, Lazans pour Prevansyon Labi Drog ek Reabilitasyon, Federasyon Leritaz Sesel, Servis Prizon e Children's Fund. Sa deliberasyon pou an direk lo televizyon avek radyo SBC apartir 8 er bomaten. E nou le osi sinyal zot bann telespektater ki Dimans apre bilten nouvel pou annan en reportaz pli detaye lo sa prozedlwa lo akse avek lenformasyon ki Lasanble ti aprouve pli boner sa semenn. Lapolis in rikord en logmantasyon dan lakantite ka aksidan ki'n arive depi Zanvye ziska le 10 Me sa lannen. Lapolis i dir ki sa i enkyetan akoz in annan 109 ka aksidan an plis konpare avek menm peryod lannen pase. Sa i enkli aksidan moter ki li osi in ogmante. Depi lannen komanse, in annan plizyer aksidan. An tou, en total 939, e sa i 109 ka an plis ki menm peryod lannen pase, Zanvye ziska le 10 Me, kot ti annan 830 aksidan. Sa in plizoumwen aksidan loto, bis ek moter. Ladan in annan trwa ka fatal. Premye ka fatal ti en aksidan loto Providence an Fevriye. Lot ti ariv Anse Royale mwan pase, ant en loto ek en bis. Trwazyenm ti en aksidan moter Beau Vallon. Dan sa 939 aksidan ki'n arive, 127 dimoun in ganny blese an rezilta sa bann aksidan ki'n arive depi lannen in komanse. Pour lapolis, sa nivo aksidan ki'n anrezistre depi komansman sa lannen i enkyetan. Kwa ki pe konsern nou se gravite aksidan. Nou pe vwar ki bann serious injuries sa lannen i bokou. Nou pa kapab dir speeding, nou pa kapab dir lalkol tan ki nou pa ganny, levidans pa konplete dan bann case pour nou anvoy ankour, pour nou prouve. Me selman nou pe vwar, leksperyans i montre. E kantite aksidan ki pe monte, moter in ogmante, kantite aksidan moter in ogmante. Nou pe ganny nou an average apepre de aksidan moter par semenn. OK, e sa i en pti pe alarman. Nou konsernen avek sa, akoz si sa trend i kontinyen koumsa, nou pou definitivman sirpas 2000 aksidan ler nou ariv lafen lannen. Dimoun i ganny license moter a laz 16 an. E prosesis aprann i diferan avek ler en dimoun i aprann dray loto. Depi lannen komanse, in annan 18 aksidan moter e se plis bann zenn anba 18 an ki enplike dan sa bann aksidan. Sa bann dimoun dan sa group la i bezwen pran responsabilite. Nou vwar moter pe overtake lo kote gos. Pou annan danze si sa loto pe koupe. OK, i pa pou respekte ou dan son kote gos. E sa i bann danze ki vin avek. Ouswa bann enpridan. OK? Nou konpran i annan en group zot ki fer letour Mahé dan Dimans. Nou pe entansifye. OK? Nou bezwen fer sir ki lalwa i dir en keksoz e nou pou go according ki lalwa i dir. Nou pa pou kapab les sa arive. E nou bezwen revwar en pe, petet vwar avek lotorite pour revwar lalwa ki konsern laz ki en dimoun i ganny license pour li mont moter, ki 16 an, petet revwar li, fer li retourn 18 an. Sa nou vreman konsernen avek. Asistan Siperentandan Desnousse i dir ki seksyon trafik pe travay ansanm avek Attorney Zeneral pour rod lezot mezir pour fer semen vin pli an sekirite. Tou lofans ki annan dan lalwa, i annan son penalti ki vin avek. En dimoun i ganny en fine 200 roupi, i pa peye, i ganny met ankour. En dimoun i ganny arete pour speed, OK, i ganny met ankour direk. Lalkol, i ganny met ankour direk. I annan travay ki pe ganny fer, Departman Transpor, vi ki lalwa lo transpor ki tonm kot zot, i annan keksoz ki nou pe fer ansanm avek Biro Attorney General pour revwar. Menm pour revwar sa fine 200 roupi osi. Eski i kontinyen reste 200 roupi? Eski nou pa fer li monte? OK? Tousala i annan keksoz ki pe ganny vwar, OK? Nou pe mazin menm sa kantite lalkol, 35 mililit lalkol, miligram lalkol, eski nou kontinyen gard li 35? Ouswa nou a fer li desann? Depi 1995, 96, 35. It's high time ki petet nou revwar li, OK? Pour nou fer ki nou semen i vin pli safe. Lapolis pe entansifye son patrol dan diferan landrwa e pe demann tou dimoun ki servi semen pour pran zot responsabilite. SBC in zwenn avek son bann partner dan en rankont ozordi pour met zot azour lo sitiasyon aktyel e transformasyon ki SBC pe pas atraver. Bann partner ti plito bann departman servis piblik ek bann lorganizasyon non-gouvernmantal e diskisyon ti konsantre lo kolaborasyon ki dan benefis tou kote. SBC i annan manda pour edike, enformen e distrer atraver diferan progranm ki i fer lo radyo ek televizyon. E pour sa, i bezwen travay avek diferan partner dan sosyete. Pour zisteman met son bann partner azour avek sa transformasyon ki i pe pas atraver, swivan lapwentman board, sef egzekitif ek depite sef egzekitif, SBC in organiz sa rankont. Msye Gérard Lafortune i chairman board SBC. Ozordi sa prezantasyon, si oule, se pour rankontre tou bann stakeholders, montre zot kot nou ete, montre zot, eksplik zot nou bann defayans, akoz nou pa parfe, nou annan kantite problenm parey tou bann lezot organizasyon dan pei, nou annan kantite problenm. Me selman malgre sa, la plan ki nou anvi bouz devan avek, e ki mannyer nou kapab travay ansanm, ki mannyer zot kapab servi SBC pour transmet bann lenformasyon apropriye avek piblik. Pour konmanse, sef egzekitif SBC, Bérard Dupre, ti fer en prezantasyon lo sitiasyon aktyel, travay ki pe fer pour moderniz SBC konman sa stasyon radyo ek televizyon nasyonal. There's a significant change that SBC will have to go through for it to modernize itself. And those who are in the broadcast will know or hear of the word convergence and IP and multimedia. SBC is far behind in this curve, and so is our staffing as well. And that is up to management to make sure that we are able to realign and support the team to be able to support the systems and the infrastructure that we are bringing into SBC. And that in itself is a key challenge, and it comes with a significant amount of financial investment. Osi dan son prezantasyon, Msye Dupre ti osi koz lo bann proze ki SBC pe al enplimante byento, parey nouvo batiman ki pe al konmans konstri byento kot radyo ek televizyon pou baze, transformasyon sorti analog pour vin nimerik, parmi lezot ankor. Sef egzekitif Fondasyon Leritaz Sesel, Benjamin Rose, ti enn parmi bann partisipan kot sa rankont. Mon'n vwar sa rankont ti enformatif, savedir in donn nou bann lenformasyon ki nou pa ti konnen avan. Lo kote kiltir, leritaz, nou ti a voudre vwar en pe plis bann progranm kiltirel, sirtou pour enform piblik ki nou pe fer, akoz nou fer pa mal bann progranm, e nou santi pour dir napa ase latansyon ver bann progranm kiltirel, si ou pou balans li ek bann progranm sportif, ou pou vwar pour dir progranm kiltirel i minimal. Dan sa rankont, in osi anonse ki SBC pe revwar pri ki i sarze pour lavertisman pour sekter piblik, NGO e komersyal. Serten lorganizasyon non-gouvernmantal, parey Sustainability for Seychelles ouswa S4S, pa'n agree avek sa. Zot ti pe ganny reprezante par zot chairman, Madanm Marie-Thérèse Purvis. NGOs isi, nou napa funding, nou pa ganny funding. Ou war, si pour nou ganny funding pour fer sa bann proze ki nou fer, nou bezwen ganny li atraver proze, project funding ki nou gannyen avek bann lorganizasyon enternasyonal, etsetera. E nou pa kapab fer sa bann kalite depans, i pa posib, nou pa ganny ase larzan. E alor mon krwar SBC bezwen konsider son bann kriter konsernan sa zafer peye, si vreman pour fer li ekitab, konsider bann NGOs konman en group diferan. Lo sa size pri lavertisman, Chairman Board SBC, Msye Gérard Lafortune, in dir ki dan lepase ti annan lorganizasyon ki ti ganny sans pour pas lo televizyon gratwi. Me sa bann kriter ki ti servi pa ti kler, e ki aprezan zot in anmenn en lapros pli ekitab pour tou dimoun. Nou pou annan en rate ki tre, tre ba pour bann servis piblik. Apre nou annan en rate komersyal, me sa rate tre ba pour servis piblik, tou dimoun i bezwen peye. E prezan, sak lorganizasyon i esey rod son resours pour li, dan son bidze pour li, pour li kapab peye. Parmi lezot pwen ki'n diskite ankor, se bann gid editoryal ki SBC i servi, sirtou pour swazir ki nouvel pour kouver. Msye Gérard Lafortune in dir ki SBC i osi annan bann konstrent mank resours ki parfwa pa fer li posib pour kouver tou. Me par kont, nou le donn maksimonm nouvel, maksimonm lenformasyon posib. E se pour sa rezon ki nou pe fer sa langazman ek bann lorganizasyon, par egzanp, Minister Lanvironnman, si i annan son progranm pour sansibiliz dimoun lo proteksyon lanvironnman, etsetera. E nou pe demann zot, dan zot finansman pour zot, dan zot bidze pour zot, sey met en pe larzan akote pour fer sa bann promosyon pour kapab pey SBC oubyen pey en lot prodikter prive pour kapab ganny sa bann konteni ki nou kapab pase lo SBC pour zot kapab deservi zot manda osi. E sa i aplik pour tou bann lezot lorganizasyon. Msye Lafortune in osi lans lapel avek bann partisipan dan sa miting pour osi konsider bann nouvel pozitiv letan zot kontakte SBC, akoz nouvel i souvandfwa annan bokou negativite. Sa rankont i vin o menm moman ki Lalwa Akse avek Lenformasyon in ganny aprouve par Lasanble. Sa i parmi bann sanzman lo nivo medya ki pe arive dan pei. SBC in dir ki zot in pran an kont bann pwen ki bann partisipan in fer sorti dan sa miting e ki bann diskisyon parey i enn ki pou kontinyen. Bann Digwa in demann lotorite pour donn zot plis letan pour analiz propozisyon plan pour zot zil, en plan pour fer La Digue vin pli eco-tourism. Zot ti fer sa pandan en rankont ki ti deroul dan lasal parwasyal Anse Réunion e organize par Minister Tourizm e osi Minister Lanvironnman. Lobzektif sete pour ganny lopinyon piblik pour amelyor sa propozisyon, adres bann konsern ki ti leve dan dernyen miting e osi prezant plan spesyal pour devlopman lo La Digue. Ecotourism, oli bann fasilite basic ki nou bezwen annan pour nou kapab pare pour ecotourism. Nou koz solar panel, solar energy, very good. Zot i met bann lalimyer ki Lasinn in fer nou kado dan La Digue partou. Si ou reste tanto, fer en pti tournen, ou a war laplipar bann lalimyer in aret fonksyonnen. Apre, napa follow up, personn. Sa i enn bann konsern pour bann akter dan lendistri tourizm lo La Digue. Zot santi ki biznesmenn lo sa zil pa merit ganny trete diferaman avek bann lo Praslin e Mahé. Sa vizyon ki pe ganny propoze pour La Digue i tous plizyer polisi lo tourizm, lanvironnman, transpor, kiltir, leritaz, lasante, litilite parmi lezot. Sa enn rankont ti en kontinyasyon de rankont konsiltativ presedan e ti dirize par Minis pour Tourizm, Lavyasyon Sivil, Por e Lamarin, Didier Doglé, e deroul dan prezans Minis pour Lanvironnman, Lenerzi avek Sanzman Klima, Wallace Cosgrow, Minis pour Labita, Later, Lenfrastriktir e Transpor lo Later, Pamela Charlette, manm elekte dan Lasanble Nasyonal pour bann zil pros, Noline Sofola, parmi lezot o zofisye dan gouvernman. Dan rapor dernyen rankont, ti annan serten pwen ki bann Digwa i dir zot pa dakor avek, akoz sa ki ti'n ganny mete pa ti leka, parey zot dir, pa en gran mazorite Digwa ki ti aksepte sa propozisyon vizyon. Nou pa dakor si sa ti well received by the La Digue population. Senk lasanm pa ase pour nou La Digue, akoz nou konnen ki La Digue, senk lasanm pa donn dimoun ase larzan dan zot pos. Plizyer pwen ti ganny diskite an deor tourizm e lanvironnman dan dernyen rankont. Eski sa bann keksoz pou ganny pran an kont? Ki nou'n fer, nou'n pran sa rapor ki ti'n ganny summarize tou sa bann zafer ladan. Nou'n pran, nou'n anvoy kot bann diferan lazans gouvernman pour zot donn zot input lo sa keksoz. Me ozordi nou pou revwar ankor ansanm avek zot ki petet si bezwen en lot sistenm gouvernans, ki mannyer nou pou bouz sa devan, ki nou tou nou tonm dakor ansanm, ki mannyer ki nou pou al an avans. Sa rankont ti osi lokazyon pour Lotorite Planning prezant premye draft plan devlopman pour La Digue. Sa i en dokiman ki donn gidans ki mannyer pour fer devlopman san fer ditor lanvironnman. I konsern bann devlopman ki annan pour fer avek divizyon later oubyen konstriksyon. Sef Egzekitif Lotorite Planning, Joseph François, i dir ki La Digue ti deza annan enn sa dokiman ki kontrol devlopman, me zot in bezwen reviz li pour antre an liny avek sa vizyon ki pe ganny propoze. Prenon kont i annan bann sekter kle ki gouvernman pe met lanfaz lo la, lanvironnman, tourism, sustainable tourism. E alor nou'n marye nou guidelines pour fer sir ki nou koordinen ansanm. Par egzanp, avan, ti annan en 50 meter contour lo La Digue, nou'n retire e nou'n aplik li pour La Digue ek son bann assessment ki'n vin avek. Ti annan devlopman ti ganny limite, sirtou bann devlopman komersyal lo 150 met kare. lo propriyete. No matter ki grander ou propriyete i ete, ou ti zis 150 met kare. E alor la nou'n revize plito, nou'n konsider density. Par egzanp, si ou later i 1000 met kare, e nou konsider li medium density, ou annan drwa devlop up to 35% ou later. Sa i pa vedir ki ou kapab devlop li mannyer ou anvi. Nou pou donn ou bann gidans lo oter, lo grander, lo colour scheme, lo fason arsitektir, etcetera, pour fer sir ki nou kit sa charm lo La Digue, me selman an menm tan nou pran kont ou annan drwa pour devlope, e ou annan drwa pour devlop li an konformite avek bann gran liny ki sa vizyon pe ganny demande. Digwa i demann plis letan pour zot pran konesans e konpran sa propozisyon vizyon avan donn zot desizyon final. Manm piblik in fer plizyer sizesyon ankor dan sa enn rankont, parey akoz napa en konsey endepandan pour reprezant zot, risk lo lasose La Digue, landfill ki'n satire, problenm delo, mank lalimyer, en mank sewage plant lo sa zil, parmi lezot ki zot pe ekspekte i ganny rektifye e ganny azoute konman en priyorite letan pe finaliz vizyon pour La Digue. Prezidan Danny Faure in zwenn sa de partisipan lokal ki ti partisip dan konpetisyon Federasyon Nazi Enternasyonal, FINAHOSA, ki ti fer Beau Vallon Dimans. Bertrand ek Damien Payet ti akonpannyen lo sa vizit State House par Chairman Lasosyasyon Nazi Enternasyonal, David Vidot, zot coach Guillaume Bachmann e osi zot paran. Sa de frer ki aze 14 e 16 an ti pe naz kont 24 nazer etranze, bann meyer dan lemonn. Damien ti sorti dan 23yenm pozisyon e Bertrand ti fini 24yenm. Prezidan Faure in remersye e felisit zot pour partisip dan sa levennman o nivo, premye ki organize Sesel e osi lo kontinan Lafrik. He's very proud of us, and he said we made Seychelles proud, and I'm honored to have met him. And I feel that he has encouraged me to continue doing well for the country. What was it like being among some of the world's best swimmers? Well, it was quite scary, but I managed to keep calm and try my best and push all out. I try not to be scared, and I did my best. And what's next now in regards to swimming? Well, I'm going to train harder and try to beat my time that I did last week and try to go to more countries and do well for Seychelles. E se la osi ki nou termin bilten pour ozordi swar. Mon dir ou mersi bokou pour latansyon.